Aji mohan ita Orangung Current Club khan itu 50 years Golden Jubilee celebrate kuribole ase. Itu karne fundraise jai kena mohan kam kuri ase. Mohan laga Current Club la president Mister Lungsun, tai pra pathor kina maribo bacha khan ke advice kuri ase. Etia toh sob manu dukh paise, etia toh sob manu pra etia toh bhat khai ase, sabi. Chalo, bhal pra khabi de. Gorom nakhai na, hali hali na khabi de, sathi bhai khan. Etu khan ke toh, wah, pata te kha toh bishi khushi pai hoise. Etu khan tinjon toh sabi, sorom bi lagi ase. Bhal pra khabi de, hali hali na khabi de. Pata te kha toh bishi interest ase na. Etia toh bhat kha khotom hoise, etia toh jabole moikhan sob ready kuri ase. Etia toh etu jaga chari na jai ase de. Bye.